Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagèe na pakat goh mi? Na pakat mi? Bèk teunggik-nggik idong inoe mi bah. Nyoe lôn ulang teuka-teuka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Alladzi ba'atsa Muhammadan rahmatan lil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, as-sadiqul wa'dul amin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil 'azim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man anfaqa dirhaman ala qiraati maulidin Nabi, kana rafiqi fil jannah." Sadaqallahul azim. Hadirin sidang pendengar dakwah yang dirahmati Allah, asoe syurga ban bandum. Ubé-bé na jeuneh pujoe saban sari geutanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allah, nyang mana di Allah Subhanahu wa Ta'ala, nibak malam nyang berbahagia nyoe, Allah mantong neubri taufik dan hidayah keupada geutanyoe, sehingga deungon na taufik dan hidayah daripada Allah, geutanyoe nibak malam nyang berbahagia nyoe mantong na keinginan dan keumauan tahadiri bak saboh teumpat, hana laén maksud dan tujuan, hanya semata-mata tamita ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juga di Allah Subhanahu wa Ta'ala nibak malam nyang berbahagia nyoe, Allah mantong neubri keuseumpatan keupada geutanyoe untuk tameuudeb di ateueh rhueng donya nyang fana. Allah mantong neubri keu geutanyoe keukuatan untuk geudeh berubudiah keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi bila mana keuseumpatan nyang Allah jok, keukuatan nyang Allah peusinggah, hanya seulalu deungon bermaksiat keupada Allah, hanya seulalu deungon mengundangkan murka dan malapetaka Allah, faulaika humul khasirun. Maka udeb geutanyoe dikala nyan syedara lôn dalam keuadaan rugoe. Pajan teurasa rugoe mak? Teurasa rugoe nyang peuet, dikala seuhat neucok pulang di Allah. Allah neucok pulang seuhat neugantoe deungon sakét. Dikala geutanyoe ka sakét, disinan kheueh timoh peunyesalan. Sehingga ie mata tarô tamong ba-e nibak Allah. Ya Allah, ya Rabbi, neubri kheueh keu lôn keukuatan, ya Allah, untuk lôn ibadat keupada Droeneuh, ya Allah. Beuteuteupeu di geutanyoe hai mak, dikala peunyesalan troh watée sakét, dan bandum-bandum nyan sia-sia, bahkan hana lé makna. Peunyesalan nyang keudua, Bak watée nyawöng berpisah deungon badan, dikala nyawöng berpisah deungon badan, tuboh ka neupasoe di dalam kuburan, bak masa nyan kheueh tamong ba-e bak Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neupeuteungoh keu kamoe u donya, ya Allah, untuk kamoe ibadat keupada Droeneuh, ya Allah. Neupeuteungoh keu kamoe u donya, ya Allah, untuk kamoe taubat daripada segala dosa. Nyan penyesalan nyan, hai mak, juga hana lé arti, bahkan tiada bermakna. Juga di Allah Subhanahu wa Ta'ala, di bak malam nyang berbahagia nyoe, Allah mantong neupeuduek di dalam até nurani geutanyoe dua boh cahaya. Nyang bada dua boh cahaya nyan, nyang peuseulamat udeb geutanyoe donya dan akhirat. Nyang peuseulamat geutanyoe dikala nyawöng berpisah deungon badan, nyang peuseulamat geutanyoe dikala tuboh ka neupasoe di dalam kuburan, bahkan singoh uroe kiamat nyang meunjadi payong dikala Allah neubangkét geutanyoe di blang padang mahsyar. Toh teuma dua boh cahaya nyan? Itulah iman dan Islam. Sehingga tieb saát, tieb watée geutanyoe meugadée bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana," neubri keu Allah, dikala singoh nyawöng kamoe berpisah deungon badan, dikala singoh kamoe meupeulikot donya nyang fana nyoe, ya Allah, neupeumaté keu kamoe, ya Allah, dalam golongan ureuëng nyang meuiman. Na hawa Nabi peumaté lam iman? Hawa? Mi sagoe nyoe na hawa na? Hawa. Keu syeuruga na hawa? Oke. Keu neuraka na yo? Ya, tunggu. Seumayang na pakat? Nyan nyang baik kolesterol. Ureuëng uroe nyoe teungku watée tanyong na hawa peumaté lam iman, kok brat. Na hawa keu syeuruga teungku, nyan nyang preh-preh keu neuraka na yo, oh padum ya teungku, seumayang bèk roh lôn. Tuan inoe idéh bak lôn, inoe. Inoe bak lôn uhi, bak ipeugah dih mantong, bak lôn u dih, bak ipeugah dih, ipeugah dih. Bang hi-hi kompak mandum inoe muda mi. Bak beuet na kompak lagèe nyan? Kompak ni. Handak latah muda. Bin handak. Bayar dulu apa tu? Ai mi, meunyoe hawa neumi peumeumaté lé Allah dalam golongan ureuëng nyang meuiman, beuna bak geutanyoe hai mak lhèe boh peukara. Meunyoe bak geutanyoe hai mak na lhèe boh peukara, insya Allah, Allah akan neupeumaté geutanyoe dalam golongan ureuëng nyang meuiman. Abéh nyoe, tiep woe. Nyang peurtama beuna bak geutanyoe sifeuet takwa. Kiban takwa? Takwa meunyoe tabaca di dalam kitab Taisir Akhlak, imtithalu awamirillah wajtanibu nawahihi sirran wa alaniyah. Tapeubuet ubena buet nyang neuyue lé Allah, takeubah ubena buet nyang neutham lé Allah di dalam agama, nyan takwa. Man kiban cara teungku tatanda geutanyoe ka diduek sifeuet takwa? Salah saboh tanda geutanyoe ka diduek sifeuet takwa, ubena nikmat nyang ka neujok lé Allah, ubena amanah nyang ka Allah peusinggah, baik pangkat dan jabatan, bandum-bandum nyang dipergunakan bak jalan nyang neuridha di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contoh, Allah neubri keu geutanyoe babah. Deungon babah nyan geutanyoe sabe-sabe berzikir kepada Allah. Deungon babah nyan geutanyoe sabe-sabe tameuseulaweuet kepada Baginda Muhammad. Deungon babah nyan sabe-sabe geutanyoe tatem baca Al-Quran. Yakinkanlah, bila nikmat nyang ka neujok lé Allah tatem pergunakan bak jalan nyang neuridha lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah akan neupeumaté geutanyoe dalam golongan ureuëng nyang beuiman. Pakon tapeugah meunan, mak? Karena watée tabaca di dalam kitab mi, dikala Allah Subhanahu wa Ta'ala geupeurintahkan bak malaikat Malik Maut untuk geuyue tarek nyawöng geutanyoe, kiban neukheun lé Allah bak malaikat Malik Maut, "Wahai malaikat Malik Maut, coba gata treun u donya, tarék nyawöng si hamba lôn rot babah." Maka treun mak malaikat Malik Maut untuk geujak tarék nyawöng geutanyoe rot babah. Dikala malaikat Malik Maut geujak tarék nyawöng geutanyoe rot babah, peue teuma dikheun lé amal keubajikan nyang pernah geutanyoe ucapkan deungon babah, peue teuma dikheun lé pahala zikir nyang pernah geutanyoe meuzikir keupada Allah, "Ya malakal maut, la sabilaka fi hadzal jihad." Wahai malaikat Malik Maut, hana jalan bagi droeneuh, wahai malaikat Malik Maut, untuk neujak tarék nyawöng si hamba nyoe rot babah. Sehingga malaikat Malik Maut neutanyong, "Wahai babah, peue alasan gata sehingga lôn hanjeuet lôn tarék nyawöng si hamba nyoe rot babah?" Dikheun lé babah, "Wahai malaikat Malik Maut, beuneuteupeue lé droeneuh, babah nyoe sabe-sabe dibaca Al-Qur'an, babah nyoe sabe-sabe berzikir kepada Allah, babah nyoe sabe-sabe dimeuseulaweuet kepada Baginda Muhammad. Deungon sabab nyan kheueh, wahai malaikat Malik Maut, uroe nyoe hana jalan bagi droeneuh untuk neujak tarék nyawöng si hamba nyoe rot babah." Oh, kan jak nyan. Oh, ya buka kacang. Kemudian woe malaikat Malik Maut jak mengadu bak Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Ya Allah, ka lheueh lôn tarék rot babah, ya Allah. Babah dibri alasan, ya Allah, kada wa kada, meunoe, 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 ya Allah. Sehingga Allah neukheun bak malaikat Malik Maut, "Wahai malaikat Malik Maut, coba gata treun u donya, gata tarék rot jaroe." Troh malaikat Malik Maut mak geujak tarék nyawöng geutanyoe rot jaroe. Bak watée geuneuk tarék nyawöng geutanyoe rot jaroe, hai mak, peue dikheun lé jaroe bak malaikat Malik Maut, "Ya malakal maut, la sabilaka fi hadzal jihad." Wahai malaikat Malik Maut, hana jalan dan hana cara bagi droeneuh untuk neujak tarék nyawöng si hamba nyoe rot jaroe. Malaikat Malik Maut neutanyong, "Wahai jaroe, peue alasan gata sehingga lôn hanjeuet lôn jak tarék nyawöng si hamba nyoe rot jaroe?" Dikheun lé jaroe, "Wahai malaikat Malik Maut, jaroe si hamba nyan sabe-sabe item bantu fakir miskin, aneuk yatim. Jaroe si hamba nyan sabe-sabe item sumbangkan harta untuk jalan nyang neuridha di Allah. Maka deungon sabab nyan kheueh, wahai malaikat Malik Maut, hana jalan bagi droeneuh untuk neujak tarék nyawöng si hamba nyoe rot jaroe." Sehingga woe malaikat Malik Maut jak meungadu bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah, rot babah ka lheueh lôn tarék, ya Allah. Rot jaroe ka lheueh lôn tarék, ya Allah. Rot mata juga ka lheueh, ya Allah. Rot punyueng juga ka lheueh, ya Allah. Rot gaki juga ka lheueh, ya Allah. Tapi han hase, ya Allah." Sehingga peue neukheun lé Allah bak malaikat Malik Maut, "Wahai malaikat Malik Maut, coba gata tamong lam syurga, cok siôn keureutah dan cok sikrek polpen, gata tuléh bak keureutah nyan kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lheueh nyan lheueh gata tuléh, gata peutreun u donya, gata peuleumah bak hamba lôn nyang ingin gata tarék nyawöng." Maka treun malaikat Malik Maut deungon siôn keureutah. Geutuléh bak keureutah nyan kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Geupeutreun teuk. Geupeuleumah-peuleumah mak. Geupeudiyeueng bak geutanyoe nyang ka ingin tawoe bak Allah. Geupeuleumah bak geutanyoe nyang ingin malaikat Malik Maut keuneuk tarék nyawöng. Lalo-lalo takalon kalimat teuseubut, tahe bak takalon tulésan kalimah la ilaha illallah, sehingga nyawöng geutarek di malaikat Malik Maut meusigoe deungon meurumpok kheun kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alias maté geutanyoe dalam keuadaan meuiman. Syarat nyang keudua, hai mak, Meunyoe peureulée di geutanyoe beugeupeumaté di Allah dalam golongan ureuëng nyang meuiman, beuna bak geutanyoe sifeuet malée, sifeuet malée. Desya malée teumi, mih watée lôn teumanyong neuteuôt dari Bireuen kujak meunoe. Nyoe teusadang inoe sidroe teuh teunggik-nggik lom. Desya malée teumi. Pat tacok. Malée ureuëng jinoe na teupat abu. Ikamoe ya agam-agam malée keu meulintée. Ikamoe meulintée malée keu yah tuan. Neueu keu bukti lôn boh. Itanyoe lheueh tapeugöt rumoh ubé raya, tapeukawen syedara. Linto itamong rot pintoe keue, peubuet tanyoe rot pintoe likot. Peue urusan? Rumoh droe dumpui roh pakon han tateujeuet tamong rot pintoe keue, peubuet rot pintoe likot. Malée keu soe malée? Keu meulintée malée. Tapi di saát geutanyoe hana tatem ibadat, di saát dek geutanyoe gadôh ngon judi, gadôh deungon mabök, 24 jeuem mabök, 24 jeuem ngon sabu-sabu, hantom peureunah nyang malée keu Allah. Kiban taneuk hawa beupeumaté di Allah dalam iman. Maka lôn mohon ureuëng syiek, meunyoe memang geutanyoe harapan geutanyoe, keinginan geutanyoe, dikala Allah neupisahkan nyawöng geutanyoe deungon badan, beuneupeumaté di Allah dalam golongan ureuëng nyang meuiman, beuna bak geutanyoe hai mak sifeuet malée, keu soe malée mi? Keu Allah. Nyang keulhèe hai mak, meunyoe peureulée di geutanyoe beupeumaté di Allah dalam golongan ureuëng nyang meuiman, beuna bak geutanyoe ileumèe, na jak beuet tuboh. Na beuet mi, pat beuet, meulasah nyoe. Udak-udak ureuëng, ah. Di luwa meulasah, ah. Ureuëng agam tuha na beuet. Pat beuet, ramé ureuëng. Udak-udak bak keudè kupi. Aneuk dara na beuet. Na, aneuk dara jak beuet watèe itiek lamaran han lewat bak Indomaret. Ijak bak Indomaret han itueng. Jak mukat adèe han itueng, maka jih gaga ureuëng mukat adèe droe. Ijak bak awak mukat saté pih han itueng, sehingga icok keusimpulan hana meuho jak, jak bak beuet. Aneuk muda na beuet. Ramé tuboh. Ilôn mak galak lôn ureuëng beujujur. Nyoe bu, aneuk muda na beuet apa? Ramé. Alhamdulillah, ha. Payah lôn tika-tika u luwa, ha. Nyang dum ramé. Meukan teuk tapeugah ata nyan mak. Kemudian, shalah ma'assalam. Bari saban sari-sari saban. Beukayém-kayém juga beuseuring-seuring. Geutanyoe beuseulaweuet keupada sidroe panghulée alam, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga seterusnya kepada al dan sahabat beliau sekalian. Juga seterusnya kepada para alim ulama, baik ulama nyang ka awai neupeulikot donya nyang fana, juga kepada para alim ulama nyang mantong Allah keubah sidroe sapat teuk di ateueh peurmukaan bumoe nyoe. Mak ureuëng syiek lôn, ureuëng nyang paleng sayang keu umat óh lheueh Nabi Muhammad, itulah para alim ulama. Óh na teungku ulama sayang keu geutanyoe umat, lôn boh tamsilan. Ulama cinta keu geutanyoe umat, ulama sayang keu geutanyoe umat, laksana geutanyoe ureuëng syiek begitu cinta keupada aneuk. Tanyoe ureuëng syiek na aneuk, tiep beungoh tamita raseuki. Keupeue tamita raseuki? Supaya aneuk teuh di rumoh bék deuh. Begitu juga ureuëng syiek lôn para alim ulama. Ulama sigohlom neupeulikot donya nyang fana. Ulama sigohlom neucok pulang di Allah, neukarang kitab-kitab kunéng, kitab tauhid, kitab fiqah, kitab-kitab hadis, keupeue? Supaya jeuet keu makanan bagi geutanyoe umat di akhé masa. Tapi sayang siribée sayang, umat akhé zaman uroe nyoe ka dipeujiôh droe deungon alim ulama. Bahkan umat akhé zaman uroe nyoe ka difitnah dan dicaci para alim ulama. Jameun ureuëng syiek lôn, jameun tadeungoe ulama nyang beunci keu ureuëng kafé. Jameun tadeungoe awak kafé nyang poh para alim ulama. Jameun tadeungoe ureuëng kafé nyang beunci keupada para alim ulama. Tapi uroe nyoe manusia leubeh biadab daripada orang kafir. Siapakah beliau? Itulah bijéh-bijéh bansa Aceh uroe nyoe nyang difitnah, bahkan dicaci para alim ulama. Inoe hana ni kan? Hana kan? Hana, sapeue-sapeue hana inoe sabab saleh na raya. Kami takzim penghormatan pertama sekali kepada yang mulia dan yang terhormat Abu Abi Abati Walid, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian. Takzim penghormatan yang mulia dan yang terhormat Teungku Imum Syik, Teungku Imum Gampông, Teungku Keuchik, tokoh adat, tokoh masyarakat, tuha peuet, tuha lapan. Takzim penghormatan yang mulia dan yang terhormat kepada panitia dakwah, juga panitia maulid. Takzim penghormatan yang mulia dan yang terhormat kepada ketua pemuda beserta anak muda. Takzim penghormatan yang mulia dan yang terhormat kepada tamu Allah, yaitu anak yatim, dan ucapan terima kasih kepada sound system, juga kepada penyiar radio. Takzim penghormatan yang mulia kepada seluruh hadirin wal hadirat sidang pendengar dakwah yang dirahmati Allah. Mi, Mi, rayeuk Mi. Oh, beumeuhi ureueng inong. Peue tujuan tajak keunoe, Mi? Nyang beutôi. Kon nak deungoe lagu? Teungku nyoe hana meulagu. Kon bèk ilèe, na hi keucewa lé trok keunoe? Ha? Aneuk dara na hi keucewa? Pakon neutanyong meunan Teungku meunoe? Watèe neu gamba lôn bak sipanduk, ureueng putéh ganteng deh. Deh. Bunoe-bunoe seupôt jak komentar, "Kunjungilah beramai-ramai dakwah Islamiyah nyang peugah haba Pulan bin Pulen, Teungku Hajar Aswad." Igamba di ureueng gampông nyoe, Teungku Hajar Aswad dari Arab. Ingat ju meunyoe awak Arab pasti putéh, boh idong mancong, raya panyang meubrewok. Ban trok keunoe teudong ikeue awak Arab Teungku ka hi paak. Na hi keucewa? Adak itam-itam lôn mi kon lagèe itam meusalah. Adak itam-itam bujai ureueng gadah. Itam lôn mi kon, kon peusama beuh, sama lagèe batèe Hajar Aswad. Kon nyoe ilèe? Lôn tanyong na hawa neujak u Arab? Peubuet? Meurumpok jak com ba? Pakon hana neujak? Hana péng. Malam nyoe lôn bicara saboh jeuet. Bit? Pakon hana neujak u Arab? Kareuna hana péng. Malam nyoe lôn bicara saboh. Neuwoe u rumoh neucok péng 100 ribèe sapoh. Neumé keunoe, ka han neurumpok com batèe Hajar Aswad, beumeurumpok lah com Teungku Hajar Aswad laju. Hai geulantoe com batèe, com ureueng ilèe. Man beda bacut, meunoe kon bacut beda, rayeuk beda. Tacom batèe Hajar Aswad amphon desya. Meunyoe tacom Teungku Hajar Aswad, meurumpok desya. Makanya tidak boleh cium-cium. Yang boleh cium hanya satu orang saja. Siapakah dia? Istri yang tercinta. Adak meunoe-meunoe hi hai mak ka kawin. Maksud teukeudi lam kawan liak keureuling, nak cok keu meulintèe, hai keu butamah jeuet. Hai butamah soe han ék nyan kan, tapi bupre lamé. Keempat mi, peue tujuan neujak keunoe? Jak deungoe dakwah. Padum jeuem tapeugah haba? Ha? Peue poh tapiôh? Poh 2. Neuék droe keunoe lôn bak woe. Aneuk muda, Pak, nyoe, nyoe kan aneuk muda. Ya? Bak parkir. Keamanan. Man muda neuwoe roh jih. Bak peugöt-peugöt nyan roh awaknyan ikôt. Keamanan awaknyan ikôt, seumayang nyang bèk. Mai lôn nyang muda gampông nyoe lôn yakin ni, bunoe dua boh ronde seumayang Isya. Ronde phôn aneuk muda, ronde keudua lôn nampak dong, ka payah dong ilmu ronde keudua. Nyang dum peunoh. Seumayang Isya. Maka jih reuncana geupeugah Pak Keuchik nyoe meulakah keuneuk peurayeuk, aneuk muda han lé seumayang gampông nyoe. Mai lôn ucapan ribuan terima kasih keu aneuk muda. Aneuk muda gampông nyoe nyang begitu kompak. Karena awaknyan icok iktibar bak dua boh jaroe. Lagèe haba ngon Nabi, "Fa'tabiru kal yadain, wa la ya'tabiru kal udhunain." Cok iktibar udép gata bak lagèe dua boh jaroe. Kiban dua boh jaroe nyoe kompak. Kompak dua boh jaroe meunan kheueh keuhidupan aneuk muda gampông nyoe uroe nyoe. Keu bukti mak, neueu kompak dua boh jaroe. Itanyoe takue mon, ataupun kon mon jiôh that-that, nyoe cuntoh. Ék tabeuôt siblah jaroe? Han ék tanyoe, tingét. Watèe tanyoe beuôt barang nyang geuhon dikheun lé jaroe wie, jaroe uneuen, na lôn empat selalu bersatu. Maka jih aneuk muda gampông nyoe, pakon acara malam nyoe sukses. Dari ujong jéh sampai ujong nyoe, dari malam baroe sampai malam nyoe, pakon sukses? Karena aneuk muda kompak. Aléh kompak bak peugöt maulud tok hom. Saban rata-rata uroe nyoe Teungku lôn peugah uroe nyoe, ilôn lôn peugah haba lagèe na. Aneuk muda uroe nyoe tumpu kompak jih. Bak meu'en voli kompak, bak meu'en bola kompak, peumeuleuen manok kompak, pit sabu kompak, pit bakong kompak, peugöt maulud kompak. Trok bak beuet ka hana kompak. Inoe hana meunan, kan? Hana? Hana sabab saleh raya. Nyang bèk hana tipreh bak ujong jih. Kiban peugah haba meunan nyoe lé? Ha? Lagèe na, meurumpok tak jaweueb. Kon teuk lé neupeugah lagèe na, ka hana kujak woe. Oke, tak, nyoe jeuet, tapi cara baru beutari. Ya. Dakwah geutanyoe malam nyoe hai mak, dalam rangka tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Bandum lé geutanyoe ka tateupeue nyang bahwa lahé Nabi Muhammad meurupakan saboh nikmat nyang paleng rayeuk. Juga lahé Nabi Muhammad rahmatan lil alamin. Bahkan dengan lahé Nabi Muhammad menjadi suri tauladan bagi geutanyoe umat. Keu bukti lahé Nabi nikmat nyang paleng rayeuk, han akan na donya nyang fana bila Allah hana neupeulahé Nabi Muhammad. Han akan na nikmat ibadat keupada Allah. Han akan na syurga dan neuraka bila Allah hana neupeulahé Nabi Muhammad. Watèe tabaca di dalam kitab mi, dikala Allah Subhanahu wa Ta'ala neujak peugöt nur Nabi, Allah neupeugöt sibak bak kayèe nyang neuboh nan deungon syajarul muttaqin. Keumudian lheueh Allah neupeugöt bak kayèe teuseubut, Allah neupeujeuet teuk nur Muhammad. Lheueh Allah neupeujeuet nur Nabi Muhammad, neucok nur Nabi di Allah neupeuduek di cong bak kayèe syajarul muttaqin. Keumudian di Allah neupeujeuet teuk saboh ceureumen. Nyang ceureumen nyan neuboh nan deungon ceureumen haya. Meunyoe bahasa geutanyoe, ceureumen malée. Lheueh Allah neupeujeuet ceureumen haya, Allah neupeurintahkan bak Nur Nabi, "Wahai Nur Muhammad, coba lheueh di gata rupa gata nyang ka lheueh lôn peujeuet. Wahai Nur Muhammad, coba pandang di gata tuboh gata nyang ka lheueh lôn ciptakan." Maka beudôh Nur Nabi mak neujak kalon teuk wajah nyang beugitu lagak bak kaca nyang ka lheueh neupeujeuet lé Allah. Bak watée Nur Nabi neukalon wajah nyang lagak nyang Allah peujeuet, bak watée Nur Nabi neukalon tuboh nyang lagak nyang Allah ciptakan, Nur Nabi meurasa malée keu Allah. Bak watée Nur Nabi malée keu Allah, kareuna lagak that rupa neupeujeuet lé Allah, Nur Nabi jiteubiet ru'uh. Dari ru'uh nyan kheueh nyang phon-phon that Allah neupeujeuet Saidina Abu Bakar, nyang keudua Allah neupeujeuet Saidina Umar, nyang keulhée Allah neupeujeuet Saidina Utsman, nyang keupeuet Allah neupeujeuet Saidina Ali, nyang keulimong Allah neupeujeuet Imawa, nyang keunam Allah neupeujeuet breueh nyang geutanyoe pajoh uroe nyoe seulaku makanan pokok siuroe-uroe. Maka sunat bak geutanyoe hai mak, watée tapajoh bu, sunat tameuseulaweuet keu na, na neumeuseulaweuet. Pajan? Lam seumayang. Lheueh neupajoh bu hai mak, watée neupajoh bu, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ka han ék lhée goe sigoe. Pakon teungku sunat tameuseulaweuet? Kareuna breueh nyang geutanyoe pajoh, Allah neupeujeuet daripada ie ru'uh Nur Nabi Muhammad. Keumudian, Nur Nabi beudôh, Nur Nabi neusujut di hadapan Allah. Dumna teungku neusujut Nur Nabi di hadapan Allah, limong goe sujut. Beudôh Nur Nabi neusujut di hadapan Allah limong goe sujut. Deungon sabab sujut Nur Nabi Muhammad kheueh Allah neupeuwajéb seumayang siuroe simalam bak Nabi geutanyoe limong boh watée. Juga Allah neupeuwajéb seumayang siuroe simalam bak geutanyoe umat Muhammad limong boh watée. Malam nyoe lôn tanyong jeuet. Na seumayang. Boh HP je, boh. Boh meutupak boh nyoe deh. Na seumayang. Pajan? Istikharah. Aneuk dara-dara lheueh seumayang watée istikharah mi. Nyang meunyoe kadang na linto gabuk nyang meurumpok teungku-teungku kiban cara na seumayang istikharah. Keu inoe ini na seumayang adoh. Adék cék-cék na. Ha, meunyoe na teungku tanyong jeuet. Ha, rukun sembahyang berapa perkara? Soe peugah lapan? Lhée? 13. Blah noe hana neumilih. Kok tamong kami mandum, ah? Oh. Padum rukun sembahyang? 13. Nyang keulapan putra. Nyak, nyak, nyang keulapan bu. Boh hati gadoh. Iya, leho. Pertama nitoe berdiri, lhée teukeubi rukun jih na, peuet Fatihah dalam sembahyang, rukuk limong dalam bicara, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, duek sikureueng tahiyat akhé, 10 ka hasé tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teuma teurtib beuna, makna teurtib beumeuatoran, bak buet-buet lisan serta anggota. Soe jeuet neumiet lôn bi péng. Nyang dara-dara soe jeuet keuneuk cok keu dara barô pri dinamé. Hai cit. Peue jeulamé hai tem, meucawek tem. Kami. Asai mula seumayang sujud bak nur na. Allah neupeuwajéb seumayang siuroe simalam bak Nabi Muhammad limong boh watée. Bak geutanyoe umat juga limong boh watée. Pakon? Karena nur Nabi neusujud di hadapan Allah. Pakon neusujud? Karena lagak that rupa Allah sujud. Sehingga bak nur Nabi nyan hai mak ureuëng syiek lôn na contoh. Jeuet keu contoh bagi geutanyoe putra. Di saat geutanyoe takalon wajah nyang ka lheueh Allah peujeuet, tausyukuri, bék meurasa sombong. Itanyoe uroe nyoe ka, itanyoe uroe nyoe na bék lagak neupeujeuet lé Allah contoh. Allah neubri keu geutanyoe lagak bak boh idong, idong mancong. Sehingga talhô droe teuh bak kaca teuingat, "Ya Allah, ya Rabbi, geutham brat ban buheuet mancong boh idong." Beda ngon boh idong meunabon. Boh idong meunabon peureuseh lagée tupok, lagée tupok u phép u dalam. Sombong. Sehingga bak takalon-kalon wajah lam kaca lom ladôm neupeuduek lagak di Allah bak bibi. Bibi watée takalon, watée diseunyum manis, sehingga teuingat deungon taeu, beda lom ngon bibi Boyti. Bibi Boyti peureuseh lagée sila Honda, raya-raya sila-sila. Kon Boyti nyoe, Boyti sideh. Tuwoe takalon bak ureuëng punyueng. Ban talhô ureuëng punyueng sigoe-goe ka ubé-bé ci'e tampôh breueh. Nyan bék sombong. Nyang ladôm gawat lom. Na lagak bacut neubri di Allah, pukon pinggul tuboh lagée gitar Rhoma Irama. Lagak keudeh, teuga sombong, bak tajak teulikak-likak lom meunoe. Sombong. Tuwoe talhô bak igoe. Igoe ka meunual kon mati. Ada cahong tuju. Apa? Pakai bék sombong. Nyang peureulée peugah putra. Wajah nyang ka lheueh neupeujeuet lé Allah, nyan beutasyukuri. Kemudian, ka lheueh nur Nabi neusujud bunoe di hadapan Allah. Allah neupandang keupada nur Nabi Muhammad. Bak watée Allah neukalon di ateueh nur Nabi, nur Nabi meutamah-tamah diteubiet reuôh. Dari reuôh nyan kheueh hai mak, lat batat, kayée batée neupeujeuet lé Allah. Salah saboh jih dari reuôh nyang jiteubiet bak keuneng nur Nabi Muhammad, Allah neupeujeuet geutanyoe umat Muhammad nyang meuiman keupada Allah, nyang meuiman keupada Nabi Muhammad. Maka geutanyoe nyang ka hadir bak malam nyoe, umat nyang paleng mulia neupeujeuet lé Allah. Pakon? Kareuna geutanyoe neupeujeuet lé Allah jeuet keu umat Muhammad. Sehingga lé geutanyoe kareuna umat nyang paleng mulia, tabuktikan cinta geutanyoe keupada Nabi Muhammad deungon tapeugét maulid. Tapi ingat ureuëng syiek lôn, cinta keu Nabi kon hanya seumata-mata peugét maulid. Meunyoe uroe nyoe cinta keu Nabi hanya seumata-mata tapeugét maulid, nyang na beusatu bak peugét maulid, bak laén hana, nyan bandum-bandum nyan sia-sia. Rugoe. Maulid tapeugét seumayang hana. Maulid tapeugét seumayang beu-o. Nyan rugoe. Allah neukheun di dalam Al-Quran, "Falladzina amanu bihi wa azzaruhu." Tanda-tanda ureuëng nyang meuiman keupada Nabi Muhammad, nyang phon-phon that wa azzaruhu, itulah tapeumulia Nabi. Ngon peue tapeumulia Nabi? Adakala deungon tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad, deungon tapeugét maulid, takhanduri, tasantuni aneuëk yatim, ataupun deungon tabaca Al-Quran, baca seulaweuet, baca zikir, nyang tujuan jih tapeumulia Nabi Muhammad. Soe sibeurangkasoe daripada umat Muhammad, nyang umat nyan item peumulia Nabi Muhammad, singoh ureuëng nyan neupeusapat lé Allah dalam syurga. syeuruga sajan Nabi Muhammad. Ataupun soe sibarangkasoe daripada umat Nabi yang disumbangkan harta ataupun diinfakkan harta untuk dipeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad, singoh ureuëng nyan neupeusapat lé Allah sajan Nabi Muhammad di dalam syurga. Nyan mak. Maka mak peue nyang ka lheueh tapeubuet bunoe uroe, insya Allah hana sia-sia. Bunoe uroe ka tasie manok saboh. Keupeue tujuan tasie manok, tapeugét maulid, insya Allah deungon geutanyoe peugét maulid, singoh Allah neupeusapat geutanyoe sajan Nabi Muhammad. Tapi ingat, bak watée geutanyoe peugét maulid, nyang peurtama beuikhlas. Iban ikhlas, nyoe tapeugét maulid kon taharapkan sesuatu daripada manusia. Contoh, uroe nyoe geutanyoe tasie iték dua boh. Bak watée tasie iték dua boh hana teuingat lam até, nyoe lôn beuipujoe di ureuëng sampéng rumoh bahwa uroe nyoe lôn le that sie iték. Meunyoe tujuan geutanyoe lam até hai mak, bak watée tapeugét maulid, tujuan geutanyoe hanya mengharapkan pujian daripada manusia, nyan peue nyang ka lheueh geutanyoe peubuet, Allah han neubri pahala. Nyang keudua, syarat peugét maulid nyang keudua beu deungon ata nyang haleue, bék ata nyang ha. Bék ngon péng utang 1 juta bayar 1 juta 200. Inoe hana kah? Na mi nyang jajak ngon dari tu. Na rucok. Bék na peugah. Na rucok mi. Tiga ke. Meunyoe neukhanduri maulid hai mak, ngon péng utang 1 juta, bayar 1 juta 200, nyan han geuteurimong lé Allah. Ata hareuem. Ataupun takhanduri maulid ngon péng sabé. Contoh, gampông nyoe hana. Ataupun ngon péng bakong, ataupun ngon péng tapeungeut gob, tapeungeut aneuk yatim, tapeungeut fakir miskin, ataupun péng korupsi. Meunyoe ngon péng nyan tapeugét maulid, nyan maulid hana pahala. Kira-kira na roh? Ha? Hana. Padum goe ka lheueh neucok péng nyan mi? Hana cok, lakée sagai. Cok hana, lakée na. Abak uroe nyoe kan nyang bundo péng nyan ureueng inong, Abu. Soe nyang payoh campli ureueng nyan keueung, soe nyang umé ureueng nyan. Ureueng inong nyang bulo péng nyan biasa. Pakon bulo péng nyan? Bajée barô. Ata ureueng inong uroe nyoe sigoe jak pesta, saboh bajée barô. Sigoe jak pesta, dara barô, bajée barô. Uroe nyoe kawen awak sampéng rumoh, bajée barô. Singoh intat dara barô awak sampéng rumoh, bajée barô. Lakoe bajée sosot. Ya. Nyoe bukan? Leu'uh peurumoh tanyoe, Abu. Sigoe-goe watée tajak pesta dua teuh hana ituri peurumoh bukon. Tari jih hana nyoe, nyoe keu hi-hi tupai lagée sabe. Peurumoh teuh masya Allah hi. Nyan meunyoe ngon tanyoe i rumoh, ngon tanyoe i rumoh. Ngon bajée daster. Bajée daster beukah geuti. Kabée ija sampôh kompor, nanti meunan bèk-bèk. Peusingkot pih ngon nyan. Rhah ék aneuk miet pih ngon bajée nyan. Rom-rom pih bajée nyan. Pih ngon bajée nyan. Sigoe-goe tinggai patah bèk dipoh maté. Padahai bèk bajée daster peurumoh. Inoe hana, ya? Hana sapeue-sapeue kan. Pak cit, ureueng inong cok u. Ureueng inong cok u, ada u. Nampak ni? Tanda geutanyoe cinta keu Nabi mak, nyang peurtama, tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Nyang keudua mak, wa nasaruhu, tatulông Nabi. Kiban cara teungku tatulông Nabi? Nyang peurtama deungon taseumeubeuet. Oma hana sanggob taseumeubeuet, deungon tajak bak beuet. Deungon na dua boh peukara nyan hai mak, geutanyoe uroe nyoe ka tapeugah cinta keu Nabi Muhammad, maka bantu Nabi deungon cara beuet dan seumeubeuet. Saboh teuk deungon cara jaga agama nyang leubeh di Rasulullah. Teuh agama nyang leubeh di Nabi Muhammad. Agama nyang leubeh di Nabi Muhammad di ateueh peurmukaan bumoe nyoe itulah agama Islam. Neukalon kiban Rasulullah bak geupeurjuangkan agama. Ro darah Nabi, dirhom Nabi bak watée geupeurjuangkan agama Islam. Tapi Nabi Muhammad teutap beusabar, kon geuingat keupada keuluwarga, tapi Nabi Muhammad mengingatkan keupada umatnya. Tapi uroe nyoe sayang, uroe nyoe sayang, umat di akhé zaman uroe nyoe ka troh lagée haba kheun Nabi uroe nyoe. Kiban neupeugah lé Nabi Muhammad, "Saya'ti zamanun al-Islamu illa ismun, wa mal Qur'anu illa rasmun." Neupeugah lé Nabi Muhammad, bak saboh masa akan troh bak umat lôn, Islam hanya tinggal nama, Al-Quran hanya tinggal tulisan. Kira-kira mak ata nyan ka troh peue lom? Ka troh peue lom? Ka. Neu-eu keu bukti ka mieng isi lôn. Itanyoe uroe nyoe tabanggakan droe teuh Islam kon han jeuet-jeuet. Bak KTP taboh Islam, bak ijazah Islam, buku nikah Islam. Ho nyang tajak tapeugah droe teuh Islam, tapi buet geutanyoe uroe nyoe leubeh biadab daripada buet. Nyoe bukon mak. Bék jiôh tapeugah mi, bék jiôh. Bék ilée tapeugah Islam lam gampông. Islam lam rumoh tangga teusandiri uroe nyoe ka lheueh hanco that luya. Leu'euh leuboh cuntoh mak. Aneuk geutanyoe uroe nyoe mak neukalon. Generasi geutanyoe uroe nyoe mak. Oh noe ka tamudeb, dumnoe ka aneuk miet bak tameuaneuk. Kiban ka generasi akhlak moral aneuk geutanyoe uroe nyoe? Na sadar? Na sadar nama? Lam rumoh tangga teuh aneuk hana tayue seumayang. Lakoe hana seumayang, peurumoh tan seumayang, kiban tan yue aneuk seumayang. Nyang na le ureueng chik uroe nyoe ban hanjeuet jeuet. Nyang na le ureueng chik uroe nyoe pugoe aneuk watée beungoh yujak sikula. Ék Nur beudoh gampông tujoh, jak sikula. Na nyak Nur inoe? Pati keu dara baru. Calon. Cuba bèk hidon. Na tom ni neupugoe aneuk yue seumayang suboh. Taufik beudoh seumayang suboh. Na tom neukheun bak Taufik di seumayang suboh. Ka jeuet di neupeugah na. Sigoe-goe hai mak na tom neutok-tok pintoe kambang meulintèe nyan di seumayang suboh. Pakon han beujeuet mi? Malèe. Hai mi bèk malèe nyan burông nyan jin, jin. Itanyoe uroe nyoe peugah ka sayang Nabi, cinta Nabi, meulintèe hana seumayang suboh, hana teujeuet tok-tok pintoe kama. Allah, hai mak bangai. Kon mi inoe, kata lah, Pak Dik Tongku. Peue nyang tabanggakan uroe nyoe mak, nyang tapeugah rot Islam uroe nyoe keupeue? Bak KTP Islam, tapi rumoh tangga uroe nyoe neukalon Islam lam rumoh tangga uroe nyoe phak di. Teukalon aneuk droeneuh. Keujiôh neukalon akhlak generasi uroe nyoe, mak. Bèk ilèe tapeugah akhlak generasi pemuda lam gampông. Akhlak aneuk geutanyoe uroe nyoe bèk jiôh, bèk ilèe tapeugah ngon ureueng lingka, ngon yah seundiri uroe nyoe, aneuk geutanyoe tan na lé adab. Teubukti, teubukti. Aneuk uroe nyoe diteujeuet kheun keu yah di pos. Pos. Teungoh iduek bak jampak bak keudè kupi lewat yah ngon tangen ikheun bak ngon, "Eh, bos kèe." Na'udzubillah. Soe salah nyan, mak? Soe salah? Salah aneuk, peue salah droe? Salah tanyoe gagal bak mendidik aneuk. Maka ureueng syik lôn, meunyoe memang geutanyoe taakui droe-droe umat nyang cinta kepada Nabi Muhammad, umat yang beragama dengan agama Islam, maka jagalah Islam yang ka neubi lé Rasulullah. Uroe nyoe beuhati-hati that, mak. Jameun, mak, ureueng kafé diseurang keudéh deungon seunjata. Jameun ureueng kafé diseurang keudéh deungon beudé. Pakon hana hase ureueng kafé diprang ureueng Islam deungon beudé, Allah neubantu ureueng Islam. Tapi uroe nyoe ureueng syik lôn beuhati that-that. Ureueng Islam uroe nyoe diprang lé kafé hai mak deungon dua boh cara. Deungon dua boh dakwah, ureueng kafé diprang ureueng Islam uroe nyoe. Nyang peurtama, ureueng kafé diprang ureueng Islam deungon dakwah bil maqal. Dakwah lagèe ureueng Aceh dakwah. Tapi dakwah nyan han hase. Pakon? Iteupeue lé kafé di Aceh mantong le that ureueng-ureueng malém. Iteupeue lé kafé di Aceh le that dayah-dayah. Iteupeue lé kafé di Aceh le that pesantren-pesantren, sehingga dakwah bil maqal awak kafé han hase titik keunoe u Aceh. Tapi uroe nyoe dakwah awak kafé nyang ka meurajalela uroe nyoe, itulah dakwah bil hal. Kira-kira mi ka troh gampông nyoe mi? Mi ka troh gampông nyoe? Kalau. Pokok teunggik-nggik ni dah. Toh dakwah awak kafé uroe nyoe. Nyang deungon dakwah nyan gadôh moral aneuk geutanyoe. Gadôh akidah aneuk bansa uroe nyoe. Salah saboh dakwah awak kafé nyang deungon dakwah nyan jeuet keu lalée ureuëng Islam uroe nyoe. Itulah HP. HP teungku paleng bahaya. Na salah HP mi? Hana salah HP. Meunyoe gét tapakai, gét. Brok tapakai, brok meurumpok. Tapi ingat mak, HP nyan salah saboh program awak kafé untuk dipeureuloh moral akidah aneuk geutanyoe. Lé uroe nyoe, pakon zina teujadi uroe nyoe di mana-mana zina? Gara-gara HP. Pakon pergaulan bebas uroe nyoe teujadi, muda-mudi pergaulan bebas uroe nyoe, pakon? Gara-gara HP. Neukalon bak HP uroe nyoe mak. Sang-sang ôk lôn teungku. Neukalon mak aneuk geutanyoe uroe nyoe ngon HP. Bak ijak pesta neukalon. Nyan bak imanoe beungoh haré keudeh. Iboh budak-budak ka putéh, putéh muka, itam gaki, peureséh lagèe kuek. Ya. Bak iboh budak-budak kali putéh keudeh tuha gaki ceumeuka meunan itu. Itu, itu kan. Ijak di bak khauri, trok bak khauri, iduek ateueh peulamin dara barô, prah haram padu. Ka peunoh ngon dara bak ipoto-poto. Ka poto macam-macam peugah manoe lom, suwer. Oke lah nyan mak hana keu masalah. Tapi nyang paleng beureumasalah uroe nyoe, ngon HP gadôh moral, ngon HP gadôh wibawa, malèe hana lé. Bak idong poto teuthèk lidah lam luwa. Lôn tanyong bak droeneuh mak, teukeudi aneuk dara idong foto ataupun aneuk agam idong foto, isen lidah luwa nyan putra? Asai. Na gata teh. Pane gata. Teukeudi nyang na na, meunyoe hana, alhamdulillah. Teukeudi na, inna lillah. Beukala ureueng nyoe. Reuloh mak. Barokon hantom pernah ijak taloe jalan mak. Ngon HP meuturi mak. Lheueh idong foto, ipeuék di foto bak HP suka lé ureueng. Lheueh suka ikomen lom. Ikeupeugah di aneuk agam, "Adek manis teh." Ikomen dibalah komen, "Masa sih?" Tinggai cong u. Ka komen-komen, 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 nyan pun lagi pangin. Adak meunonton leubeh keupeue ka mangat. Bukan betul-betul pada dalam bukan. Karpina. Ada juga tak duduk lagi. Kamu bagaimana? Bèk tadi berada. Ho ka trok mak, deungoe HP mak, deungoe HP. Reuloh aneuk geutanyoe uroe nyoe, intijet meuzina uroe nyoe peugöt, ha? HP. Beudôh dara tanyoe mak peugöt teuk Facebook. Watèe lheueh peugöt Facebook, iboh gamba bak Facebook. Keubeutulan aneuk dara nyan itam, gèt pliek itam. Kenal pliek? Ha? Pliek kenal? Apa itu pliek? Pliek itu ubrok kan? Oh, sudah dikukuh, habis tu diadé. Diprah minyaknya, baru dikeplak. Beudôh ureueng inong tagun gulèe pliek, ah, pliek. Hi lagèe hi pliek. Mak HP jinoe ka canggih. Adak hi lagèe hi pliek mak diedit. Sab dari foto diedit, sab diedit, dipeuék teuk. Bak peuék-peuék ka geukomen-komen foto, komen-komen foto. Komen, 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 komen. Keubeutulan dikalon aneuk muda cong pineung. Hai keubeutulan tahu-tahu. Gampông Pineung. Iboh nan dara tanyoe inan bak HP Nur Baiti. Nama panggilan Dek Ti. Bak ujong Dek Ti pok. Hai tumbon becut. Komen di aneuk agam. Nan aneuk agam Samsul. Samsul Bahari pancuri guci. Oh, teukeudi na pinjam nan. Ka tu komen, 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 komen beutôi. Alai peuék bak Messenger mak, hana patéh neutanyong bak droe. Eh, si Raidu nyan. Ya, mi. Nyan si Raidu kan lagi deungoe dakwah. Ikomen keucumbang di luwa, "Abang di mana sih? Adek dekat mana? Adek dekat dalam." Tinggai lah binéh blang. Peugah haba tido-tido alam. Pih noh aneuk. Noh ada peuet-peuetan. Ka peuék, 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 peuék bak Messenger keudéh. Trok bak Messenger nyan mak paleng bahaya, Allah nan teuoh. Ilong teuoh pengalaman. Dek, boleh minta nomor HP-nya enggak? Seuôt di aneuk inong, boleh-boleh aja. Abang tinggal di mana? Di Bireuen. Kerjanya apa? Jual ikan asin. Bit geuklo siblah. Hai buka-buka ke mesin. Ka lakèe-lakèe nomor, tuléh nomor 082367164601. Lôn ulang sigoe teuk. 082367164601. Nyan nomor lôn. Kok kadang kok teu'oh na peureulèe WA-WA-an tu. Ka tu, ka cok-cok nomor mak, jok-jok nomor, bagi-bagi nomor. Nyang paleng bahaya hai mi, watèe teungoh malam nyang keu nyan saboh peunyakét mak video call. Video call mi, nyan video call nyan mi meuhantu. Meuhantu mi. Hana patéh meuhantu neukalon sigoe watèe neudara rot teungoh malam. Neugli brat dinda, neugli peubeuet. Nyan kira. Alas. Hana lah, eh, lom. Coba teh abang nyan. Nyoe, nyoe. Nyoe kan muda kan? Beuhi peungalaman. Kejadian mah. Ada datang, Dek Nur. Eh, Dek Nur, hana éh galak, mak. Lôn mula. Ukom singoh. Padahai kon boh manok ko. Ka keuh, ka ta ta ta. Ipiôh sigoe, iadan suboh. Nyan piôh begitu ka iadan suboh, piôh teuk. Alian singoh sambong lom. Ta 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 ta. Hana treb deunyan hai mak. Hana treb deunyan. Meuturi teungoh HP. Meuturi-turi, meuturi-turi ngon HP lakée teuk jak u rumoh. Peugét dek Bang Lem. Dek, jeuet abang jak u rumoh. Keuôn Nyak Nur. Bang, lôn lakée idin bak mak ilée. Nyai mak pih geubi. Yo, kumaté bak jalan nyoe. Ka keuh mak. Eh, mak. Bukan, bukan, bukan. Malée ku. Bang Lem meulakée jak u rumoh. Bang Lem ka awak biru. Pui keureuja jih. Hai, geupeugah, meukat-meukat ka masen. Tapi mak sang bak lôn hi nyoe hi wak meukat ka masen pakon. Lôn klo siblah. Blah uneuen klo. Ka ijak aju. Ka kujak teuk. Abang, kata mamak boleh datang ke rumah. Datang. Hai, tadi. Ka kujak teuk dari Bireuen itu lem. Wai. Ngeng. Teret. Hai ka trok gampông. Lego. Keubeutulan mak si Dek Nur ka boh iti na. Sama. Pinjam na, na pu. Kadang sama ngon tapeugah nyoe. Aku meuteugah je berarti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, piôh, soe nyoe? Nyoe lôn, Mak. Silem. Lem dah. Ai, nyang kon silem cak kameng. Awak bingung. Oh. Gét. Nyak ti. Bang Lem ka trok. Jeuet mak preh siat. Ilôn ya habéh u Bukét nyan hana peue. Ya habéh lôn Bukét mak. Mungken inoe hana peue. Ya habéh lôn Bukét, silem geutamong dalam. Aneuk di dalam. Gobnyan u likot rumoh geujak na geureupôh iték. Lôn tanyong bak droeneuh mi. Eungkôt geumuloh ka lheueh neutot dua boh, neupeuduek lam pingan, hana neutôb ngon sangé, na miong inan peue dipeugot. Dipajoh, teukeudi aneuk dara droeneuh neupeutamong silem u dalam, droeneuh neujak na geureupôh iték, aneuk dara droeneuh putra ipeugot lé silem. Itu peue? Pih nyoe hana kan? Tupo ucong tu. Ilôn meunyoe na kheun di kamoe teungku, ata meunan hana ék asai. Kalau jamaah itu. Ya. Indahnya uroe nyoe dicinta keu Nabi bak abah saja. Abah sayang keu Nabi, aneuk teuh biadab baju-baju. Peugah sagai Islam, uroe nyoe Islam, Islam, Islam. Aneuk. Muwét-wét taloe jalan. Malam nyoe malam Minggu. Malam Minggu malam nyoe. Sang-sang ôk lôn mak neukalon taloe jalan uroe nyoe mak supo aneuk. Itanyoe uroe nyoe nyang na tapeurmasalahkan di saát iték hana iwoe seupôt. Poh 5 iték ka jatah woe, gadôh saboh ka seutôt Tuhan. Ka seutôt. Aneuk dara teuh mé-mé di agam, iwoe poh 10 malam, pakon hana pernah tatanyong. Nyan irong hai kupiké nyang keu nyan. Teungku meunyoe tatham maté BN. Hai mak, hai mak, Bèk ya neumaté BL hana payah bayeue pajak. Aneuk dara maté BL hana payah tabayeue pajak. Peue ya nyan? Itanyoe bak uroe nyoe gèt dimeucawek macam kawen Abu. Nyoe aneuk muda kan? Keu bukti uroe nyoe gèt dimeucawek ngon tapeukawen. Di lamé tapeumahai. Padum makanan nyoe? Padum? 20. Buet ureueng patéh teupeuuli. 20. Mi na sayang keu aneuk agam. Nyoe kiban ka hi kawin nyan, nyoe lama. Bak iduek nyang mihan. Ibabah ro jaju. Oh, podo. Pajan troh mata meutuwah nyan. Oh, madang meulumpoe-meulumpoe, ha, deh. Bak akhé. Na sayang keu aneuk mi? Sayang. Neubloe HP sapo-sapo beuh? Beuh? Neu mak uroe nyoe, mak uroe nyoe. Kon uma piah pih teuma. Bai kheun di aneuk, "Abu, ayah, mak, inong meunyoe hana bloe HP, han kujak lé sikula nyan." Beudôh mak peubloe iték-iték. Beudôh yah peubloe kaméng-kaméng, bloe HP Oppo, Vivo. Sayang keu aneuk, teuga reuloh aneuk. Gara-gara HP, maka jih uroe nyoe pakon aneuk imeuzina uroe nyoe, pakon aneuk uroe nyoe reuloh akidah, reuloh moral. Gara-gara pergaulan bebas. Nyang paleng dahsyat lom uroe nyoe, mak, wifi, mak. Wifi. Nyoe kon hana jeuet peugah pakai wifi, jeuet. Tapi lôn mohon, syedara lôn nyang bak keudè ureueng droeneuh na neupakai wifi, aneuk miet mantong SD, SMP, SMA, bèk neubiduek bak keudè nyang na wifi. Aji sigoe, uroe nyoe nyang poh generasi uroe nyoe hai mak, nyang poh generasi uroe nyoe, nyang peugadôh akhlak generasi uroe nyoe, nyang keuh buet bansa droe sendiri. Oh, gitu, Haji. Wifi, mak, oh, wifi, aduh, wifi, mak, aduh. Oh, aduh. Upenoe pruet ulèe aneuk teuh hai Teungku, sang-sang ôk lôn. Aci neukalon uroe nyoe bak keudè nyang na wifi. Bubena utak aneuk miet 24 jeuem jinongkrong bak wifi. Ya bukan, Bu? Aci sigoe keudè-keudè nyang na wifi, lét aneuk miet. Ikheun dalam keudè Teungku, meuhana taiduek awaknyan, ipèh jigak geura. Aduh, kadang-kadang meusidroe hana patéh neukalon keudroe bak keudè. Meutumpôk-tumpôk aneuk miet limong cok bak bintéh saboh ka meujeungok-jeungok ngon-ngon, jeungok-jeungok, jeungok-jeungok. Ilôn bak saboh malam watèe lôn woe seumeubeuet mak. Lôn woe seumeubeuet lôn piôh bak keudè. Lôn bloe mi. Lôn jak jingok bak balè nyang na aneuk miet. Ya Allah, teungoh yue peudong gasi. Wih, pengalaman. Lalong ngon pilong ureueng gasien, hai mak. Meunyoe bubena mak kai teupeu pilong ureueng gasien, pat ipraktek ngon plan baik cek. Maka di sini kan ada cek kali coba. Aneuk dah, leumo mantong dara, kok até aneuk di Ismail tu. Kan wifi. Neukalon baroesa mak padum uroe nyang ka u likot. Aneuk miet ikula i rumpok teungoh meuzina, puak mak. Wai. Mah ayu YB nyan. Apa ayu? Ayu. Ayu. Dumpu na inan. Maka jih lôn mohon bak syedara lôn nyang keudè nyang na wifi, lôn mohon dara siplôh di ateueh ulèe, teukeudi na aneuk miet mantong ubit diduek bak wifi, neutulông tham dia. Nyang meunyoe na lam gampông meunan teungku nyan tham. Beudôh perangkat-perangkat desa nyan tham. Tham. Nyang ketua pemuda bèk lagèe bencong. Pak nyan. Oh, lakèe meu'ah. Bang hinoe ini. Nyang keudua beuna lagèe mantong. Aci sigoe, aci sigoe. Peugah bak rendah. Hei, meunyoe na aneuk miet kiban cara, aneuk miet tanyoe nyang cék-cék generasi nyoe budé buku kiban cara. Bak wifi ka tham na pakat. Keubeutulan kadang meujuroh keudè wifi, keudè ketua pemuda, bai nak tham. Keudè pak keuchik meusu. Keudè Teungku Imum. Na wifi keudè Teungku Imum han tham. Hana thon mana manyét tu. Maka hai mak, meunyoe sayang keu generasi hai mak, sayang keu aneuk mak, untuk aneuk nak seulamat akidah, moral, jok mak bak pendidikan agama. Meunyoe sayang keu aneuk, kon cara sayang keu aneuk uroe nyoe hai mak ngon tabloe HP, kon cara sayang keu aneuk uroe nyoe hai mi ngon tabloe Honda ibalap-balap. Kon. Salah. Itanyoe uroe nyoe mi, itanyoe uroe nyoe adu. Nyang na carông geutanyoe uroe nyoe bak maneu sagai. Hai teumé kreueh punyueng kana laén. Bak jaga na carông. Pat takue. Aci beutôi. Ubit binoe hai mi, ubit binoe hai ka tajok HP keu aneuk, neu keu bukti. Teungoh tapeuti eungkôt. Na aneuk teumantong TK, jak kelas TK iklik. Mak, lôn hana mi HP. Dek, dek, Upin, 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 Upin. Mak. Hop, Upin, Upin. Kalian pina burung nasi, pina burung nasi. Ita nyang bak mak-mak nyoe pun. Nyoe kan ngon HP kan. Uroe nyoe ngon HP nyan kon manök miet, kon manök dara, ureueng tuha mabök. TikTok. Ngon TikTok. Nyan watèe seupôt trok ju bajèe daster saboh, warna mirah lom. Oh, ikat um bantai guleng. Peugah TikTok goyang lé na. Mama, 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 tolonglah. Tolong katakan padanya. TikTok. Reuloh, reuloh, reuloh. Itanyoe kon, meunyoe na lakoe geusangak meunan, seperti ringan. Teugeureuhi ngon upu. Maka jih hai mak, meunyoe sayang keu aneuk mak, kon meunan cara sayang. Bèk jok mak, kon han jeuet neujok HP mak, jeuet neujok mak, leuboh watèe neujok. Iwoe bak beuet neujok siat. Meuseu jinoe teumalam ijak beuet, neujok pulang mak. Meunyoe ijak bak beuet mak imé HP, meunyoe bak beuet imé HP. Meunyoe bak beuet imé HP nyang kira itu, ha? Neu lôn contoh. Gampông ka teubukti ulang silaku. Teubukti tak yo, tengah dapat abang. Ulah. Pemuda uroe nyoe kon hinoe. Ka sibok uroe nyoe ngon game pu, eh? Pu game? PUBG. Kon, pap asai. Tunggu. Kalau dia menang, dia menang, dia pak asai. Dia menang pak asai. Mabök ngon game nyan, nyan bak duek bak keudè kupi nyan. Ya, ho nyawöng, ho nyawöng, ho nyawöng, ka maté kèe, ho nyawöng, ka bri nyawöng, ka bri nyawöng, ho nyawöng, ho nyawöng. Adak meuitem, adak meuitem, teungoh kheun ho nyawöng, maté di hinan. Tamah ho nyawöng. Ya, Teungku, ya. Ya Allah, ya Rabbi, hadeup. Kon meunyo muda ureueng tuha ka putéh ôk peuteumé nisi. Nyang jak ju bak keudè keunong HP tukèh-tukèh, jak bak keudè duek. Boh teh hangat saboh. Teh hangat. Duek ju poh 8 inan poh kawo. Nyang bak sira duek. Anggok-anggok dah. Allah Rabbi, ya Allah, ya Karim. Ka hai mak, lôn mohon di gata. Meunyoe na akui droe cinta kepada Nabi Muhammad, sayang keu Nabi, taakui droe umat Nabi Muhammad, maka tajagalah agama nyang leubeh oleh Rasulullah. Tang-tang itu saya pukul terus drop boleh jauh. Hana masalah. Tapi berkah hana timbul. Tampan ni. Tampan ni. Na sayang neuh keu aneuk mi. Ha, neupeuseulamat aneuk hai mak ngon tajok bak beuet. Bèk neujok HP mak. Cara jih neujok HP lagèe lôn peugah meunoe. HP ka neujok watèe jak beuet, neujok pulang. Woe beuet neujok siat, watèe éh cok lom pulang. Nyan baru seulamat. Toh lom dakwah awak kafé uroe nyoe. Nyang deungon dakwah nyan reundah moral aneuk geutanyoe uroe nyoe. Itulah sabu-sabu. Nyan nyang paleng bahaya, mak. Nyang paleng bahaya uroe nyoe, paleng dahsyat prang uroe nyoe, itulah prang sabu-sabu. Idong na kan? Pai na lakoe nyoe ureueng inong. Hana kan? Droeneuh mi meuteukeu na meulintèe nyoe muka sabu-sabu, singoh beungoh neubloe kaméng neusi neupeusijuek. Abak imè waji. Hatta. Engku Haji, taboh bak ujong, Engku Haji SS. Sabu-sabu. Lé umak meunyoe aneuk teuka keunong ata nyan lé. Meunyoe aneuk geutanyoe uroe nyoe ka mabök deungon nyang na bak jih narkoba. Jangankan ineuk boh yum teungku imum lam gampông, mak yah jih seundiri uroe nyoe hana lé jiboh yum. Keu bukti mak keujadian mak. Neukalon bak beurita, bak beurita mi. Pakon aneuk jiteubiet poh yah. Pakon aneuk jiteubiet poh mak. Pakon aneuk jiteubiet peurkosa adak, aduen adak. Karena mabök. Neukalon mak beurita nyang peururoe nyang ka u likot. Sidroe aneuk miet mak mantong blaih lam SD. Sidroe aneuk miet abu mantong ubit, mantong jak sikula SD. Karena candu deungon narkoba, han ék jibloe narkoba, softex ureueng inong jibloe dihirup. Keumju. Softex ureueng inong jibloe dihirup. Pat keujadian? Hidup seumawe. Bak koran. Nyoe uroe nyoe pakon lam gampông na pancuri nyang keunyan puwak, peureté na awak mabök-mabök. Maka lôn mohon meunyoe lam gampông keudroe na tanyan uroe nyoe mari beusatu, beukompak lé keu awaknyan. Itanyoe teukeudi na tanyan lam gampông, teuh hana meutalek pih. Hana meutalek, ibi sayang. Tagusu, ilom tagusu. Neu keu bukti tagusu. Teukeudi lam gampông geutanyoe na toke éh, toke sabu-sabu. Bah ijok péng geutanyoe 100, ibloe rukok Marlboro saboh. Péng balek, ijok geutanyoe nyan lih, nyan lih, lih, lih. Nyang kheun lom bos ke. Bos boh haram jadah. Mi, awak mukat sabu mi kan hana keudè. Hana geudée. Awaknyan hana payah sewa geudée. Lam-lam helm uroe nyoe dibuka sabu lam helm. Hana patéh mak sigoe-goe teukeudi na aneuk nyang agam-agam di rumoh na helm nyan neupareksa beugöt. Pakon meunan neupeugah teungku? Bèk karu likot. Gimana peugah tu? Bèk karu likot. Neukalon mak uroe nyoe keujadian mak. Pakon neuteupeue-teupeue lam helm uroe nyoe jeuet keu keudè awak buka sabu-sabu. Keujadian mak watèe lôn jak u Malaysia. Dak meunoe-meunoe hi Malaysia ka trok. Watèe lôn jak u Malaysia mak, lôn meuturi ngon sidroe toke mak. Bèk, ya, bèk meurubah. Bak tanyoe asai kampung itu nyang beureuséh lagèe iték. Ngon tapi, padahai ya kuah kan. Nyan cok saboh ngon cok meunan kubah keu singoh beungoh. Nyan ya kuah kubah keu singoh beungoh halo. Meu udang. Peue malèe neucok nyoe, udang ka kupun keudroe, udang ka kupi. Nunjuk keu nyan, nunjuk kawan nyan, nunjuk kawan. Cok ni dong, cok. Ha, cok. Tiga mak meuturi ngon toke mak apa Aceh, hana lubuk nan, awak daerah nyoe, Malaysia. Ikheun bak lôn teungku nyoe pat helm lôn neukubah bak droe siat. Lôn cok teuh helm neukubah. Lhèe uroe keumudian mak ijok péng bak lôn saboh tah. Dumna teungku 100.000 ringgit péng saboh tah. Teukeudi lôn peucok kaya lôn. Jadi hana trép keumudian minggu, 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 minggu troh ureueng Aceh laén jikheun bak lôn teungku cawin dua nyoe. Deungon lôn putra cawin. Ilôn hana muphom cawin. Ikheun lé apa Aceh sidroe teuk nyan teungku ci neucok helm sipulan jih ci neumé keunoe. Ci neubuka gaboh nyan teungku. Ban lôn buka hai mak gaboh lam helm, sabu-sabu ka meususon. Maka jih uroe nyoe beuhati-hati that. Imeukat sabu uroe nyoe hana geudée, lam helm bisa jih meukat sabu. Maka lôn mohon bak keutua peumuda, bak aneuk muda nyang na gampông nyoe, teukeudi na lam gampông geutanyoe nyang meukat sabu-sabu, nyan poh beumaté. Ka seunang beutôi. Ilôn hana lagi meuempreh bak jalan. Bak boh hinan ka empreh. Sang ka payah meusawat nyoe. Teungku bèk grön-grön that tembak, kan hidup aneuk batèe. Hai Hajar Aswad ka batu hitam. Aduh. Aduh. Lôn lut aneuk batèe handut. Malém ku hana teukeudi tembak aneuk putri bisa batot. Spam ni. Kapan ni? Kapan? Na sayang lé keu Nabi? Na cinta na? Bantu Nabi Muhammad putra, agama jaga. Kiban agama neupeurjuangkan lé Rasulullah jaga buka. Akhlak aneuk kiban, akhlak lam rumoh tangga kiban. Leubeh-leubeh lom geutanyoe lakoe. Geutanyoe lakoe uroe nyoe beuna amanah, bèk jeuet keu lakoe, lakoe teuk lé lom. Nyoe ka roh mandum, kupuroh di mandum. Hana ukeue beugeutang, nyoe saban jak pada awak sot. Nyan tanyoe lakoe nyang didik peurumoh, peurunoe agama keu peurumoh. Peurunoe agama keu peurumoh, cara seumayang peurunoe keu peurumoh. Keu aneuk peurumoh, uma hana mampu jok aneuk bak beuet. Oh, teukeudi peurumoh teusalah, toh salah peurumoh. Peurumoh geutanyoe kadang galak isok leuweue keutat, jilbab bunuh diri, tanyoe lakoe bèk teunggi-tinggi, neutham bak peurumoh. Nyoe kon bak peurumoh nyan, nyan pakai. Di padé-padé bak takue, itak keunoe lom. Itanyoe lakoe teuseungeh-seungeh, teuseungeh-seungeh keu mitu. Lakoe teunggi-tinggi. tajak. Meurungkang, meurungkang. Aha, nyang beh, ha? Bebe na si bah-bah. 88 kilo. Jadi, peujeuet keu lakoe, bèk peurangke, bèk tunggu-tunggu keu lakoe. Nyang kana biasa ureueng inong madeueng, ha? Ureueng inong madeueng, ha? Jak kalau beu jalan meunoe. Tapi mata mu nyang pak tanyoe. Di pasar, ya, sa. Inong bunoe lôn jak lôn di bak meuseujid tadi. Lôn ke mata ureueng pun mata mu nyang pak lôn. Neutham, hai lakoe, neutham, neutham, neutham. Nyawa banja. Oh, ka dikirim SMS tanyong. Peue malam nyoe, Abu? Kon malam Senin, kan? Nyang sunat Senin ngon Kamis, ha? Senin, Kamis, Jumat. Tuhan ampôn, dua, Tuhan ampôn, tamah, amin. Nyan peurunoe peurumoh, peurunoe aneuk, maka jih gata adék nyang dara-dara mita lakoe nyang jeuet beuet. Na pakat? Teungku-teungku nyang ihi di hidong ka cuci. Mandum dong ganteng pula. Hana payah nunggu. Itanyoe kon, itanyoe dara-dara biasanya. Nyan tuléh peugah status lom. Lagi mencari seorang imam yang menjadi pendamping hidupku. Status. Watèe jih meukawen meuturi ngon agam, bèk daan timu meukiagan lanjut jih. Mita linto, mita linto nyang jôk keu doa meunoe. Watèe ikheun nyan agam, "Adék, lôn galak keu gata, Dek." "Abang, jeuet galak keu lôn, syarat." Jikheun doa manoe tiga. Doa manoe dek nyoe nyoe, nawaitu shauma ghadin. Ataupun tanyong laén lom, "Abang, beutôi galak keu lôn?" "Beutôi, Dek. Hidup semati aku cinta padamu." Hai ikheun. Tanyong, "Abang, doa buka idang jeuet?" "Jeuet, dah, Allahumma barik lana." Ibkeni nyang timphan. Oh. Ya, aneuk muda sekarang laju ni, laju ni. Meunurot lôn deungoe info, aneuk muda nyang na jak beuet tok lhèe droe barang. Lhèe droe nyang na jak beuet, laén pat na. Nyang na kompak sibak cèt-cèt aspal. Keupeue tacèt jalan? Ban hanjeuet jeuet. Isambot Teungku Hajar Aswad, cèt jalan, kujak mantong ngon mantong. Cèt jalan, na seumayang luhô tangan. Cok usang dari malam baroe, nyang dari malam baroe sabai pasang-pasang nyang suboh-suboh laén cèn-cèn ka. Ai pasang keunoe, pasang keudeh, pasang keunoe, cèt jalan ka meunoe ka meudeh. Menyambut hari lahirnya Nabi Muhammad. Seumayang. Kon han jeuet, jeuet. Bintéh hana taméh, na pat tapeukab? Ha? Tamita pahala sunat, wajéb hana, na pat iduek? Hana. Maka jih singoh teukeudi kheun lé aneuk muda gampông, gampông u, desa u, "Muhammad, nyoe kamoe peumuda gampông u." Dah, nyoe. Pakon gata, awak lôn na kucèt-cèt jalan. Lôn kucèt-cèt jalan, kupasang lampu blat-blat lom. Ka seumayang na? Hana. Oh, hana turi. Aji sigoe, aji sigoe lôn bohon bak aneuk muda masyarakat gampông, ubena perangkat desa, kiban kompak bak peugöt maulid, peumeunan kheueh kompak bak tapeudeb majlis taklim. Na pakat? Ada pakat. Nyan até duek malam teungoh, até duek malam teungoh teumike sama-sama. Teumike keu agama. Kiban tateumike bak tapeugét maulid, kiban tateumike bak tapeugét acara dakwah, peumeunan kheueh mulai malam singoh tateumike kiban cara majelis taklim lam gampông udép. Nyang keudua, pemuda, hôi pemuda, malam teungoh peugah rapat. Nyoe saran bak lôn kon keu nyoe, teumpat lôn lam dakwah lagèe nyang lôn peugah. Nyan keudua pemuda, hôi nyang muda mandum peugah rapat. Kiban cara geutanyoe hinoe majelis taklim udép na pakat, pakat lôn tuléh nyan mandum. Meuseu na aneuk muda gampông nyoe 100 droe, peugah 100 droe. Teukeudi hana ijak, jak tanyong u rumoh. Oh, teukeudi ka lheueh tapeugah peuraturan nyang hai tem dong, nyan keudua pemuda treun, treun. Pane jak treun 400 sibeudeueng? Peue mangat meucapèe 400 sibeudeueng? Teungku, bèk treun-treun that, hai bi seudeukah. Alah, nak lakèe ni. Meunyoe ibi kucok. Hai bi kupreh. Göt that hai bi kupreh-preh kabeh. Nyang tuwoe, ha, ata nyan ibi. Ka poh 12 nyan. Ha? Awai, sambông. Nyan keuh thon payah tamah. Keu awak radio tamah, keu teungku meurot nyan. Hai keu bukti nyoe, keu bukti. Tajak bak galon minyeuk, takheun bak awak galon. Minyeuk 20. Na péng 5.000 teuk, tamah 5.000, na tajok péng? Tajok 5.000 teuk, man ilôn tamah lam watèe, na tajok. Nyan bèk jicok até, Bu. Ilôn kujak keunoe kubacut, pasal peue na bukti. Beuseudeukah mubé hana bukti. Teungoh lôn pike sagai, pahora peutamong rampu blah dot nyan, rhot kulandang nyan. Putra kupeugah nyan, seudeukah kali pike jaweueb nyoe. Teungku dari Bireuen geujak keunoe gampông tanyoe Pulo U bagi Teungku manyang, bacut ureueng situ dah. Ureueng malam nyoe na situ. Hai pupuk ka keunan nyan. Bèk neucok até mak beuh. Nyang ka lheueh ka aneuk muda tanyoe. Nyan peurangkat desa tuha peuet, tuha lapan, Teungku Imum Pak Keuchik duek rapat sigoe. Kiban cara lagèe nyoe maju, lagèe nyoe sukses bak tapeugét maulid, mulai malam singoh duek rapat, peugét rapat, kiban cara majelis geutanyoe lam gampông, majelis taklim lam gampông, udép. Até sigoe. Hai majelis taklim di kana ureueng jak intan. Peugét peuraturan kiban cara ureueng beujak ureueng. Uroe nyoe teungku nyang le ureueng bak meulasah watèe cok bak breuh raseuki. Nyan meunyoe na breuh raseuki, le ureueng meulasah bak eumpeuen. Ya. Nyan meuseu na meulasah nasi hakikah, peunoh ureueng, peunoh ureueng pajoh hakikah. Lagèe nyang biasa di awai. Hayya 'alas shalah. Sidroe droe juboh. Bari tu. Malèe lom bingung. Beureuek dak dapat duduk. Bu si kami ngapa buko? Pasal lama je lom. Maka di tiga kali tunggu nyang payah neubalek lam meulasah. Kon balek meulasah. Sigoe-goe neusie kaméng meulasah. Pengumuman kepada masyarakat gampông Desa U, khususnya ureueng agam, malam nyoe tanyoe sama-sama taseumayang Maghrib di meulasah karena nasi kaméng. Bak kira-kira ramé ureueng jak, Bu? Ramé hinoe geupreh nyoe. Geupreh lé seumayang cok nasi kaméng. Ilôn meunyoe lagèe nyoe acara hana bangga lôn, Bu. Meuseu lagak that dipat na bangga, Bu, hana bangga. Barô bangga lôn teungku, ikamoe aneuk muda inoe kompak that bak beuet, kompak that bak peudong jamaah Maghrib. Nyan barô takén. Meunyoe meunan, ya, Bu. Ci sigoe-goe aneuk muda, na ternyata aneuk muda nyoe. Nah, aneuk muda nyang umu jih 30 thôn umu meulasah. Na umu meulasah, 30 thôn, itu na umu aneuk muda. Até geutem ka lagèe singa. Hai toh lagèe teungoh iko, dah inoe sineuk, inoe sineuk. Meunyoe roh peuboh Allahu Rabbi, "As-salatu khairum minan naum." Lheueh geuazan geukamat keudroe geudoe imum lom. Lhèe geuh likot. Bak baca gob, "Allahummahdina fiman hadait, wa afina fiman tawallait." Geuseuôt ilèe geulikot. Bang geukalon mampus karab dét. Ayo, buhai tu. Akhé aneuk muda sigoe azan Maghrib, akhé hana meucéh lagak su, penting meuroh mantong. Hayya 'alas shalah. Imam Ali dong azan. Imam azan dong imum Maghrib. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Amin. Aneuk muda, ma meunyoe likot putéh ubak doa, amin. Lemah lembut. Astagfirullahaladzim. Coba bangkit generasi muda, coba. Kiban taseumiké, lôn ulang sigoe teuk. Kiban taseumiké nak sukses Maulid, peue meunan kheueh geutanyoe sama-sama kiban cara taseumiké majlis taklim lam gampông beu-udép. Na pakat? Ketua beu-udép, ketua. Oh, raya panyang, oh. Nyan peue meunan. Nyan beutôi teukeudi ka udép, peue telepon lôn, kujak keunoe sumber nyoe. Oke, sumber. Di tengah boleh. Aci sigoe peugah peraturan. Nyang perangkat desa leubeh-leubeh tanyoe ureueng duek lam gampông, tanggong jaweueb ngon Allah. Bila masyarakat lam gampông han ék taarahkan bak keubajikan, ingat, ingat, tanggong jaweueb ngon Allah singoh uroe kiamat. Meunyoe duek keu perangkat desa cuma cok gaji saja, hana pike keu rakyat, uroe kiamat singoh han glah tagu ngon Allah. Thong barang atô. Nyoe mada cok gaji 2 juta simeuneuet, 400 simeuneuet, 800 simeuneuet, masyarakat mabök keudroe. Aku mau terbang. Kon, nahi beungèh nyoe deh. Nyoe ilôn lôn jak keunoe kon lôn ateueh ureueng droe na bu. Lôn pugoe nyang ka teungeut, tiep-tiep beutôi deungon peugah bukon. Ka jibeutôi mandum. Ureueng inong saya takheun keu ureueng agam beutôi. Nyang mé takheun keu gobnyan. Beutôi tu. Aneuk muda apa? Rap ni dang ni. Meuhi, ho, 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 ho. Sang teujalok malam baroe di batang-batang nyan lagi nyan. Ho, ho, ho. Nyoe kon hana hargai tawoe, di jaroe 10 tatuléh, sangat lôn hargai tawoe. Tapi hana bangga lôn. Barô bangga lôn lagèe lôn peugah meunoe, Bu. Watèe lôn jak lôn seumayang Isya, aneuk muda mandum meubarisan, iku ya Allah, salut lôn. Nyoe idéh, idéh, idéh. Nyan baroesa awak nyoe ni. Nyang leubeh aneh lom bunoe watèe lôn, tilong watèe lôn ke gampông nyoe meusak dakwah meunan nyoe, peunoh that ureueng padat. Moto bai kere, kere. Minah, minah baju, minah, minah. Padahai kon. Icok HP selfie bak tiang nyan kan. Ya, tu. Di nukun bak supé, hai. Dah, dara gampông nyoe. Rupanya keudeh keu mandum. Idang lé bak tiang kamoe, ha? Bunoe sidroe aléh keubeutulan bak sampéng moto lôn peugöt. Moto tadroe. Alhamdulillah, udah ada rezeki. Puput ka keunan. Ka jeuet ni? Ha? Galak that. Nyan kon galak keu haba lôn, galak keu teungku. Inoe hai duit teungku, teungku lah keu senyum gobrak mameh. Hai, mamèh ku hana. Beutôi Teungku Di lagèe nyoe hi linto na teunang até. Teungku Di mak malam nyoe jeuet keu meulintèe droe na galak. Soe keuneuk até? Keempat mi, nyang keulhèe mak tanda geutanyoe cinta keu Nabi Muhammad, "Wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah." Taikot lagèe kheun Al-Qur'an. Kiban kheun Al-Qur'an, nyoe hareuem bèk pajoh, nyoe haleue pajoh, zina bèk peubuet keubah. Geutanyoe uroe nyoe kan. Teungku kamoe hana meuzina, Teungku, meucewek sagai. Meucewek hareuem adoe. Pakon meucewek hareuem? Mukadimah daripada zina, zina adalah pacaran. Neu gara-gara pacaran, ha, adoe, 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 adoe. Bèk meucewek apa? Ngon Teungku, Teungku. Neu hai mak, deungon meucewek keunak nyan. Hana patéh keunak nyan. Watèe tapacaran, tahôi keu aneuk agam abi. Itu mayang leuhô kan. Ya ini nak ummi, tok lu keutak. Watèe ka putôh babi. Gebu ika. Anian teungoh meucewek mak neu saboh teuk iboh nan. Papa. Papa dah maaf belum? Papa. Ya aneuk muda ikheun keu aneuk inong mama. Bang ka putôh karu-karu peue ikheun? Gampang. Gampang. Gampang ni. Meunyoe cinta keu Nabi hai mak, beuna bak geutanyoe lhèe boh peukara. Nyang peurtama tapeumulia Nabi, nyang keudua tatulông Nabi deungon tabeuet seumeubeuet, nyang keulhèe taikot lagèe kheun Al-Qur'an. Dumnoe hai mak ka tameuudép di ateueh rhueng donya nyang fana. Beutateupeue lé geutanyoe hai ureueng chik lôn ban bandum, di hujong keuhidupan geutanyoe bukanlah pangkat dan jabatan, tapi di hujong keuhidupan geutanyoe adalah keumatian. Hai mak, neuteupeue droeneuh maté? Hai, neuteupeue droeneuh maté? Nyang peue nyan? Hah? Ka pana? Jadi, iya buet dong. Bèk, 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 no. Yo thang kahi kawai tu thang. Lupa wang. Lupa. Kan kai preh dalam adong, preh dalam adong. Ada bu aku janda pun rumoh ni. Tak ada, tapi bos apa yo? Hai ngeplok, ngeplok aku hanya rubah. Pupuk keukeunong. Hai mak, neuteupeue droeneuh maté mak? Hai teupeue. Hana teupeue droeneuh maté. Tateupeue hai mak, tanyoe mak. Tanyoe maté mak. Galom maté mak, maté galom troh ajal. Kira-kira mak kana amalan? Kana amalan ni? Nyang jak sajan geutanyoe hai mak ureueng chik lôn cuma lhèe boh peukara. Nyang peurtama sadaqatin jariyatin, harta nyang geutanyoe wakaf bak jalan agama. Nyang keudua hai mak, nyang jak sajan geutanyoe sampoe geutanyoe ka tawoe bak Allah, itulah amal nyang, kira-kira mi kana amal nyang saleh? Kana. Malam nyoe lôn bri ileumèe paleng ringan Abu neutem peubuet. Malam nyoe lôn bri ileumèe paleng ringan bèk hana meupuwoe dakwah. Ingat that lôn mak watèe tabaca di dalam kitab. Donya mak bumoe. Bumoe nyang geutanyoe gilho uroe nyoe. Bumoe ateueh bumoe nyan geutanyoe pula padé uroe nyoe. Bumoe ateueh bumoe nyan geutanyoe peugöt rumoh uroe nyoe. Bumoe teuseubut siuroe simalam limong boh naseuhat ibi naseuhat keu geutanyoe. Contoh nyoe, nyoe ibi naseuhat geutanyoe, imeuthu. Bèk neujak tanyong teungku hana gatu. Teukeudi imeuthu bumoe. Ék neuduek gampông u? Han teuntèe gampông Pinang. Hai meuthu gampông u. Kiban mak ikheun di bumoe nyang phôn? Tanoh u. Ikheun di bumoe nyang phôn bak tanyoe, "Hai hamba Allah, umat Muhammad, "Ana baitul wahdah." Lôn nyoe saboh rumoh nyang sidroe. Putra makna, ikheun lé bumoe seolah-olah bak tanyoe, "Hai hamba Allah, umat Muhammad, ingat beuh, bak saboh saát gata akan talôb di dalam pruet lôn. Bak watée tuboh gata ka troh di dalam pruet lôn, hana meusidroe manusia pih nyang akan peungon gata," ikheun lé bumoe. "Meunyoe peureulée lé gata, hai hamba Allah, umat Muhammad, watée maté singoh tuboh gata geusak di dalam kuburan, meunyoe peureulée lé gata beuna ureuëng peungon, beujeumot-jeumot lé gata baca Al-Qur'an." Nyang ni, na hawa mi watée maté beuna ureuëng peungon? Hawa, beujeumot tabaca Al-Qur'an. Kira-kira mi dumnoe ka umu teuh, padum goe tamat ka? Hai, padum goe tamat ka? Mana tamat? Oh, padum. Lôn bi imé beuo saboh, jeuet? Jeuet? Ha, imé beuo mi. Lheueh geuseumayang suboh, contoh nyoe. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Neucok Quran. Neucok Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Sadaqallahul azim. Jak di UPD. Jak u blang, woe blang ka leuhô. Lheueh seumayang cok Quran lom. Bismillahirrahmanirrahim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Sadaqallahul azim. Siuroe simalam limong boh watée seumayang mak, limong boh ayat tatem baca, hingga abéh umu teuh. Al-Qur'an nyan kheueh hai mak nyang peungon geutanyoe di saát tuboh geutanyoe ka neusak di dalam kuburan. Naseuhat bumoe nyang keudua mak, putra dikheun lé bumoe bak geutanyoe. Hai hamba Allah, umat Muhammad, ana baitul turab. Nyoe lôn saboh rumoh nyang neupeujeuet lé Allah daripada tanoh jak, dikheun lé bumoe. Meunyoe peureulée lé gata, hai hamba Allah, umat Muhammad, tanoh jak nyang neupeujeuet lé Allah keu rumoh gata, beuneuubah lé Allah beujeuet sibagai istana, beujeumot-jeumot lé gata peubuet amal nyang saleh. Toh amal nyang saleh? Beudôh tajak bak beuet amal nyang saleh, tatôb aurat nyang gét amal nyang saleh, hana takheun keu gob amal nyang saleh, tatem bi naseuhat keu gob amal nyang saleh. Deungon kayém tapeubuet amal nyang saleh mak, tanoh nyang geupeujeuet lé Allah keu rumoh geutanyoe, Allah neuubah bagaikan istana. Naseuhat bumoe nyang keu lhée dikheun lé bumoe bak geutanyoe, "Hai hamba Allah, umat Muhammad, ana baitul zulmah." Nyoe lôn saboh rumoh nyang sangat seupôt neupeujeuet lé Allah. Meunyoe peureulée di gata, hai hamba Allah, watée tuboh gata geusak lam kuburan, beuna lampu, beuna cahya, beujeumot-jeumot di gata seumbahyang malam, walaupun keudeh dua boh rakaat. Nyan hai mak, meunyoe jaga di teungoh malam neubeudôh neuseumayang tahajud, walaupun keudeh dua boh rakaat sampoe abéh umu, watée maté neusingoh, tuboh geusak lam kuburan, deungon na neuseumayang tahajud, kuburan neupeucahya lé Allah. Naseuhat bumoe nyang keupeuet mi, putra dikheun lé bumoe bak geutanyoe, "Hai hamba Allah, umat Muhammad, ana baitul afaq." Nyoe lôn saboh rumoh nyang neupeujeuet lé Allah, nyang rumoh lôn nyan na uleue dan kala. Uleue akan dipalét bak tuboh gata, kala akan dicoh-coh tuboh gata. Ikheun lé bumoe bak geutanyoe, "Hai hamba Allah, meunyoe peureulée di gata uleue bék dipalét bak tuboh gata, meunyoe peureulée di gata kala bék dikab tuboh gata, beukayém-kayém di gata baca peunawa uleue dan kala." Toh mak peunawa uleue dan kala? Itulah bismillahirrahmanirrahim. Pajoh bu bismillahirrahmanirrahim. Watée sôk bajée bismillahirrahmanirrahim. Beudôh di rumoh bismillahirrahmanirrahim. Neupeugah haba ngon suami bismillahirrahmanirrahim. Ikheun. Bismillahirrahmanirrahim. Cut bang, ho jak. Bismillahirrahmanirrahim. Bèk tuwoe lam dongkot. Bismillahirrahmanirrahim. Bèk jampi-jampi. Nyang pih peugah meunan, gurée bak teungku bak dalam bom. Asai pih nama buet nyang gèt tapeubuet, taawali deungon bismillahirrahmanirrahim, watèe maté teudeungoe tuboh geupasoe lam kuburan, uleuk dan kala han dikab tuboh geutanyoe. Geutanyoe na tabaca. Jareung. Jareung nyoe. Na tabaca watèe mangat deungon bu. Meuseu malam nyoe ko paak keubloe dayah tigam tu. Bismillahirrahmanirrahim. Nyan tiga bungong ko kareng keubloe. Hai. Iron cubang sabe-sabe di labang. Sama mi. Nyang peureulèe peugah tuan nyang peutami, deungon kayém tabaca bismillahirrahmanirrahim, tuboh geutanyoe han dipalét lé uleuk, tuboh geutanyoe han dikab lé kala, bak watèe tuboh geutanyoe geupasoe di dalam kuburan. Padub boh hana? Peuet. Naseuhat bumoe nyang keulima, putra dikheun lé bumoe bak geutanyoe, "Hai hamba Allah umat Muhammad, ana baitu su'ali Mungkar wa Nangkir." Nyoe lôn saboh rumoh, nyang di dalam rumoh lôn na dua droe malaikat akan geuteumanyong bak gata. Meunyoe peureulèe lé gata, hai hamba Allah umat Muhammad, beujeuet tajaweueb peusoalan daripada dua droe malaikat teuseubut, lheueh seumayang ataupun beujeumat-jeumat lé gata beuzikir keupada Allah. Maka hai mak lheueh seumayang mi, ka han ék neubaca 10 goe, neuusahakan neubaca limong goe. Lheueh seumayang, afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sabe-sabe tabaca mak, singoh watèe maté, insya Allah jeuet tajaweueb peusoalan daripada dua droe malaikat. Bèk tajam-tajam mi. Meunyoe tajam-tajam beutôi hana mupu, contoh, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, nyan hana mupu, beutôi. Nyang bèk meunoe, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, nyan salah. Ata salah nyan uroe nyoe ka le takalon bak Samadiyah. Kon hinoe bak lôn nyoe. Hinoe mungken sama ngon bak lôn. Até lôn hi wajah hi sama. Nyang Teungku Imum phon paih tadi. Bak tarek di Teungku Imum bak rumoh ureueng ninggai Samadiyah malam hai. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Pak, aneuk kacu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Peunoh that ureueng ninggai. Peunoh that. Watèe pada pemuda, ya Allah. Ilôn lam kitab tajwid. La pula boleh. La. La boleh. Pakon ureueng tabaca la, ileumèe hana. Ataupun na ileumèe meureuh. Lagèe illallah kon il. Aleh meucadu balam ibaréh. Na jak beuet. Nah, tiga gitu. Aleh meucadu balam ibaréh. La ibaréh. Il. Ha, ka saboh. Aleh meucadu balam ibaréh. Nun ipoya. Ibaréh. Ibaréh ni. Watèe taulang il. Nyoe saboh tu. Aleh meucadu balam ibaréh. Lam ipofa ibaréh. Ya ipofa ibaréh. Taulang, I love you. Tamah beutu, I love you too. Pupuk ka keunong. Kon illallah, meutuléh Abu illallah. Maka jih watèe tajak bak ureueng ninggai, geutanyoe beuna pahala, ureueng meuninggai beuna pahala, tabaca beutôi. Maka uroe nyoe bak Samadiyah payah meurunoe cit, bèk illallah, bèk adoh peutimang ata jameun. Itanyoe adoh meureuh sabe-sabe. Illallah, illallah. illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, bèk illallah. Nyoe keujadian uroe nyoe, keujadian taeu bak Samadiyah. Bak lôn idéh inoe hom mantong ilôn. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bak qul hu Allahu Rabbi, subhanallah. Qul hu, hu Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul lahu hina. Lahu. Pakon nyang teujadi uroe nyoe? Ileumèe hana. Maka jih tanyong ureueng chik lôn, peue nyang keuneuk baca beuna pahala, peue ureueng maté juga beuna pahala, tabaca beubeutôi. Nyang jak sajan geutanyoe hai mak, nyang keulhèe aneuk nyang na nak jok aneuk bak beuet mi? Na nak jok? Pada bak dayah. Padum thôn? Ka iwoe. Ladôm mada 5 thôn. 5 thôn abu, meunyoe 5 thôn, kon 5 thôn, 3 thôn. Meunyoe 3 thôn ka jok dayah ka iwoe hana ijak lé, nyan lagi beuet. Barô jeuet, barô jeuet ih, meurunoe cara tagut Indomie keu meunoe. Hana patéh hana nyang. Nyan kan? Meuseu 2 thôn ka jak beuet, nyan barô tatu'oh jroh keu maté bak ureueng phôn. Mak uroe nyoe, ureueng chik uroe nyoe, ya ka jok aneuk u dayah. Abak uroe nyoe kana bahasa, kana isu. Peue tajok aneuk u dayah hana masa depan. Keupeue tajok aneuk u dayah hana S1. Nyoe lôn tanyong bak droeneuh mak. Nyoe kon peuremeh awak sikula, keuneuk kumbong awak jak beuet malam nyoe. Idroeneuh na aneuk na jok S1, S2, S3, na keureuja? Ka na keureuja? Abéh lheueh wisuda, cok ijazah, sak lamari, buka-buka adé. Ya inong meukat adé, ya agam meukat aqua kacang bak Mesjid Raya Banda Aceh. Aqua kacang, aqua kacang, aqua kacang, aqua kacang. Ladôm tu kanet LR tu. Kere, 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 kere. Banda Aceh, Banda Aceh, sigi biru, sigi biru. Jadi empat berakam S3 tu. Na, kon hana gaji, na, yak honor. Na gaji kon hana. 300 ribèe. 300 ribèe, jangankan ini gantoe sipatu, kolor beukah hana ngon ibloe. Ya. Tuanku, nak jok aneuk u dayah ni beuh. Bèk, bèk yo ni. Aneuk tajok bak beuet nyang keu aneuk nyan kheueh nyang peubahgia geutanyoe donya akhirat. Bèk yo hana gaji. Rasulullah, "Talabul ilmi kafalallahu rizqahu." Orang yang menuntut ilmu, rezekinya Allah yang menanggungnya. Rezeki ureueng pinta ileumèe geutanggong lé Allah. Aneuk tajok bak kuliah, habéh kuliah, sambong kuliah, habéh kuliah, habéh lom. Aneuk sambong-sambong keureuja bak peumeurintah. Bak peumeurintah hai beudôh jak keureuja bak peumeurintah, padum gaji sibuleuen 1 juta. Padum gaji sibuleuen 2 juta. Padum gaji sibuleuen 4 juta. Ibeudôh aneuk nyang tajok u dayah, ikeureuja bak Allah Taala, pat icok gaji? Bak Allah. Gaji teungku hana meudum, tapi dum. Keu bukti malam nyoe mak, bak neukira-kira lôn padum jeuet? Ha? Padum? Peuet. Peuet wajéb malam nyoe mak. Maka hana lôn keuchik pih. Bèk ya na jok aneuk bak beuet ni bah. Ni bah. Bèk ya aneuk, ya droe na dara mita linto teungku bah. Bèk ya aneuk. Meuseu lagi teungku, kok bawa ka linto teungku meuhi manok keumarau. Abak itanyoe uroe nyoe meunyoe teungku hi manok keumarau, keu bukti ija krong geuteng likot, bajèe meukuweue, meuputéh hi manok keumarau. Bèk ya na adoe neumita linto teungku, bèk ya aneuk. Uma teungku deuk teuh hana, teungku sigoe geutrok jakrong sineuk. Nampak? Bèk ka piké peulaén. Kok mangat jeuet peurumoh teungku. Hana beutôi. Beutôi dikeue malam nyoe lôn jeuet keu linto Allah tenang até. Tok lihat deh. Mangat jeuet keu peurumoh teungku kan beutôi bulan lagèe nyoe, beutôi mantong tajok deh, minjem. Kok le abi. Ilôn sigoe bak ureueng inong lôn. Oh, teuma, mak dia, oh, tu leupah. Nah. Ibileu lom. Ibileu keu man luar biasa kan boh bapak ni, oh. Boh batang atau apa kacang. Nyak tu. Kena, oh. Geutanyoe bangga teuh. Nyang dara-dara meuseue teuh geudi, lakoe teuh kan, lakoe ék fortune. Lhèe uroe na meunikah ka penjara. Entar beutemu. Kejadian mak i Bireuen kejadian, kalau oh ni kejadian i Bireuen. Ureueng singoh preh linto. Uroe nyoe kejadian bak peue pesta bak dara barô malam-malam. Ipeugöt nyoe dihiah-hiah barang gampông kejadian. Singoh preh linto, tahu-tahu singoh beungoh ka trok haba linto ka jeuet bini blang. Naweuh neuh, naweuh, naweuh. Mang geuteupeue bukan katem. Na galak geuteupeue. Brat. Teukeudi galak geuteupeue peugah bak mak, mak teukeudi geujak teungku geulakèe 12 manyam bèk neubi. Dum na cit lhèe manyam bungkôh teukeudi. Kenapa? Tak nikah tak? Kira kecampu. Keempat ni, ya, putra mi, nyang keulhèe nyang jak sajan geutanyoe, aneuk nyang keuh hai mak nyang papah geutanyoe, sampai geutanyoe ka tawoe bak Allah. Aneuk nyan hai mak nyang tem tiep watèe dimeudoa geutanyoe, di saat geutanyoe ka talôk di dalam kubu. Kiban doa nyang keu di aneuk saleh neuteu'oh. Neuteu'oh. Hai neuteu'oh. Meunoe kheun, cit teuh u jaroe. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin ajma'in. Al-Fatihah. Baca Fatihah, kita pun sapo, dan ibadah pun cerita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wa sallama 'ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Hanya sekian yang dapat Tuan sampaikan. Leubeh kureueng lôn tuan lakèe meu'ah. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum jami'an. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.